Hostinger'in Horizons özelliğini kullanarak yapay zekayı sadece vibe coding ile, yani sadece yazarak bir web sitesini nasıl yapabiliriz onu anlatacağım. Peki bu web sitesi nasıl gözüküyor biliyor musun? İşte tam olarak böyle gözüken bir web sitesini nasıl yaptığımızı şimdi anlatmaya başlıyorum. Burada menümüz var, hakkımızda var, iletişim de var. Ben bunu anlatmaya başlarken kanala abone olmayı ve like atmayı unutmuyorsun. Hemen gel bunu anlatalım. Şimdi öncelikle Hostinger Horizons nedir? Horizons kısacası Google AI Studio'nun yaptığı gibi vibe coding olayının daha pratik hali diyebiliriz aslında. Direkt istediğini yazıyorsun yapay zekaya, o senin için üretiyor. Web sitesi ise web sitesi, uygulama ise uygulama. Direkt Hostinger'in de içerisinden yaptığın için bunu direkt domainine bağlayıp 2 dakikada 5 dakikada yayınlayabiliyorsun internette. Bunun için şimdi bunun ücretlerine de bakalım, şablonlarına da bir bakalım neler varmış neler yokmuş. Burada zaten birkaç tane örnek var. Web site örneklerinde mesela bu neymiş, mesela şunun bir ön izlemesine bakalım. Böyle bir ajans için bir web sitesi yapmış. Bu da gayet mesela tamamen Horizons'ta yapılmış mesela. Şu anlayabiliyor musun? Anlatabiliyor muyum yani? Çok iyi bir sistem, hani profesyonel bir şekilde bunu oluşturabilmiş. Çok da iyi çalışmış. Diğer örneklere bakalım. Burada birkaç tane daha vardı. Mesela yoga için var. Yoga için de çok temiz bir landing page oluşturmuş. Taze, tertemiz bir landing page oluşturmuş. Bunu kullanabiliyorum bu arada. Şu da yüz olarak da kullanabiliyorum. Az sonra bunları nasıl kullanacağımızı da göstereceğim. Bir ücretlerine de bakalım. Kolayca düzenleme yapabiliyoruz. Tek tıkla yayına alma imkanımız var. Zinger'in içerisinden yapacağız bunu. Ücretlere bakalım. Şurada da ücretler olacaktı. 4 adet paketi mevcut. Bunların her birinde farklı farklı özellikleri var. Tabii en popüler olan da hem de ücretsiz domaini bize sunuyor. 70 AI kredisi de veriyormuş bir ayda. 70 kez sohbet edebiliyormuşuz. Zaten 70 sohbetle de istediğin her şeyi yapabilirsin yani. Hatta fazlasını bile yapabilirsin. Aylık 578, bunun yıllık paketi varmış burada. Yıllık ne kadara geliyor? Yıllığını göremedim ama bu kullanılabilir. Tabii ihtiyaçlarına göre değişir. Diğer paketleri de satın alabilirsin. Tamam. Paketleri bu şekilde kullanabilirsin. Biz bunu gelin bir ufak bir iki denemeyle nasıl yapabiliriz anlatmaya başlayayım. Hostinger Horizons'un arayüzüne geldim. Şunu kapatayım. Burada az önce gördüğümüz şablonlar da karşımızda. Bunları da kullanabiliyoruz. Bu arada web sitelerini anlattım ama uygulamaları da anlatmadım. Uygulamalar da yapabiliyoruz burada. Mesela şurada çok iyi bir renk seçici renk paleti yapmış. New palet dediğimde bak tık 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 diye değişiyor. Çok iyi bir sistem. Bunu da Horizons'la yapmışlar. Çok iyi. Kullanabiliyorum. Şurada 100 dersem kullanabilirim ama biz en baştan yeni bir şeyler üretelim. Oluştur diyor ve ben buraya ne oluşturmak istiyorum? Restoran için. Bu şekilde bir prompt girdim. Restoran Kara isimli pizza üzerine bir işletmeye sahibiz. Bunun için landing page, bir web sitesi istedik ve gönderdik. Horizons bunun için çalışacak şimdi. Detayları öğrenmek istedi bizden. Mesela ne diyor? İletişim formu istiyoruz. İletişim bilgilendirici bir sayfa olmasını istedik. İçerisindeki yapıyı, menü yapısını, ürünleri, hakkımızda iletişim bilgileri, sosyal medya linkleri ne olsun istedik. Renklerde kırmızı, sıcak kırmızı tonlarını kullansın. Fontta da işte pizza için uygun İtalyan herhangi bir font seç dedik. Logoda da logoyu da belirtmedim. Yani logo içinde Restoran Kara ismiyle alakalı uyumlu bir logo oluştursun dedim. Şimdi bana ne diyor? Landing page yapacağım diyor. Tabii ki yapacaksın. Yapacaklarını da listeledi bana ve çalışmaya başladı. Sağ tarafta bunu oluşturmaya başlıyor. Burada bir kılavuz çıktı karşımıza. Bu kılavuzları okudum anladım deyip direkt geçebiliriz herhalde. Ön izlemesini sağ taraftan yapacağız. Tamam. Sohbet ederek bu sol alttan değişiklikleri buradan isteyebiliyoruz. İstediğimiz yeri tam olarak ekranda gösterip üzerine yazma imkanımız da varmış. Sadece o bölümü güncelleyecekmiş. İçeriği düzenleme, kod ve veri kısımları arasında geçişler burada yapabiliyormuşuz. Okey, web sitemizi de sağ üst taraftan yayınla deyip bir domaine bağlayıp birkaç dakikada yayınlama imkanımız var. Sol taraftan da geri panele dönüp bunları kontrol edebiliyormuşuz. Kodeyi geç. Daha fazlasını geç. Tamam, bunları tamam dedik. Yine AI Studio'daki arayüzün aynı mantığı, diğer videoları izlediysek zaten onları biliyorsak aynı mantık. Burada sitenin oluşturulmasını bekliyorum. Kodları yazıyor. Sonuçlar gelince devam edeceğiz. Evet, site tamamlandı. Muhtemelen bir 3-5 dakika bekledim. Çok da uzun sürmedi. Şimdi gelin bir ufaktan göz atalım. Burada ne yaptığını bana söylemiş. Yapılan tasarım diyor. Ana sayfaya etkileyici hero bölümü ve restoran tanıtımını eklemiş. Menü sayfasına 8 adet imza pizzayı bize listelemiş. Hakkımızda kısmında restoran hikayesi, iletişim sayfası, sosyal medya kısmı, bu da footer'da herhalde. Footer'da bir sosyal medya kısmı. Ve tasarımda da istediğimizi yaptığını söylemiş. Ancak burada tabii biz belirtmediğimiz için tasarım
site İngilizce olmuş. Ben bunu İngilizce değil Ankara'da yayınlayacağım. O yüzden Türkçe olmasını istiyorum. Buradan gidip değişiklik isteyebilirim. Ancak ondan önce içeriği düzenleme kısmı var. Bize gidip hani tamamını düzenlemeden belirli noktaları değiştirme imkanımız var. İçeriği düzenle dediğimde bana seçilebilir alanları gösteriyor. Ne diyor? Mesela burayı düzenle diyor. Mesela burada kendimiz olarak yazabiliyormuşuz burada şunları şu şekilde. Bu şekilde içeriği tek tek düzenleme imkanımız var ama menüleri, görseli de değiştirebiliyormuşuz aslında. Görselleri de değiştirebiliyoruz. Bak o da iyiymiş. Görselleri ve metinleri içeriği düzenli olarak değiştirme imkanımız var. Ancak biz komple bir değişiklik yapacağız. Burada siteyi tamamen Türkçe yap. Bir de rengi beğenmedim. Buradan Color Picker'a gidip daha canlı bir kırmızı istiyorum. Şöyle bir kırmızı istiyorum. Daha da kırmızı. Yaksın beni, anladın mı ya? Şu kırmızının da kullanmasını isteyeceğim. Başka bir değişiklik yapmak istiyor muyuz? Başka bir değişiklik de aslında yapmak istemiyoruz. Bir de bunları yapsın bakalım. Sonrasında yayınlamadığımına bakacağız. Bunu gönderdim. Siteyi Türkçe yapsın. Rengini değiştirsin. Evet, değişiklikler tamamlandı. Bana burada neyi değiştirdiğini de söylüyor zaten. İstediğimi aynısını yapmış zaten. Tamam, teşekkürler kardeşim. Hemen bakalım. Şunu hatta büyütebiliyor muyum? Büyütebiliyorum. Aynen şöyle bakalım. Rengimizi daha istediğim kırmızıya oluşturmuş. Çok daha iyi bir kırmızı rengi. Logo belirtmediğim için burada logo yok. Çünkü logoyu belirtseydik, ekleseydik logomuz da burada gözükecekti. Hala da ekleyebiliriz bu arada mesaj olarak yazdıktan sonra. Tamamen Türkçe'de olmuş mu? Olmuş. Bu şekilde sadece 3-5 dakikada, hadi bilemedin 10 dakikada yapay zekaya biz bu restoran sitesini yaptırdık. Tabii online sipariş kısımları çalışmayacaklar herhalde diye düşünüyorum. Bunu yayınla kısmına bakalım. Bunu nasıl yayınlayacağız? Bir ona bakalım. Yayınla deyip yayınlanıyor diyor. Nasıl yayınlayacak hiçbir fikrim yok. İnşallah bizden para talep etmezler. Tabii ki bir domaine bağlamamız gerekecek bunu. Yayınlanıyor diyor. Bir domain isteyecek herhalde. Hadi kardeşim. Yayınlanma birkaç dakika sürebilir dedi. Şöyle kendimi kaldırayım. Bak sağ altta yazıyor. Geldi, dur. Tebrikler, siteniz artık yayında diyor. Bize yayınlandığında bu şekilde yayınlıyor. Herhangi bir domain olmayacaksa domainimiz şu şekilde gözükecek ama yine de yayınlanmış olacak. Herhangi bir ücret de aslında ödememiş oluruz ama böyle bir domain kullanmak istemiyorsak, bunu gerçek bir domainde kullanmak istiyorsak özel bir domaine bağlayın deyip bunu Hostinger'in domain ayarlarına gidiyoruz. Burada istediğimiz domaini yazıp aslında restorankara.com mesela bu alınmamış. Bu nasıl alınmamış? Aklım almıyor bu arada. Hiç heveslenme, ben birazdan alacağım. Bunu seçip sonraki adımlara gidip ödeme yöntemine, Allah bir şey gözüküyor mu? Yok. Ödeme yöntemine gidip bu domaini alıp bu domainde bu siteyi yayınlayabiliyoruz. Hostinger Horizons'ta site kurmak bu kadar basitti. Biz bugün burada sadece site olarak bunu anlattık ama bunu uygulama olarak da yapabilirsin. Belki başka bir videonun konusu da uygulama yapabiliriz burada. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı, ikisi de aynı şey olsa da unutmuyorsun. Sonraki videolarda görüşüyoruz.